Komisaun Anti-Korrupsaun hala'o sorumutu ho pontu fokál sira atu partilla rezultadu avaliasaun relatóriu segundu siklu autoavaliasaun ba implementasaun Nasoins Unidas kontra Korrupsaun, UNCAC. Enkontru ne'e realiza iha kuarta-feira ne'e iha salaun enkontru Sentru ba Estudu Diplomátiku MANEC, Mante Kelapa, Dili. Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, Rui Pereira dos Santos hatete, pontu fokál sira husi ministériu hotu tenke partisipa enkontru ne'e, nune'e bele kontribui ba avaliasaun ne'ebé mak nasaun rua halo mai Timor-Leste. Enkuantu governu no Estadu Timor-Leste halo mudansa lubun, Timor-Leste iha ona Kódigu Prosesu Penál foun atu asegura sasán sira, lei kona deklarasaun aset ka rikusoin husi kargu xefia sira, hirak ne'e hotu parte ida governu Timor-Leste kumpre rekizitu ne'ebé UNCAC hatuur ba. Portantu, enkontru ida ohin ne'e, ita-nia pontu fokál sira hotu husi ministériu, instituisaun Estadu sira ne'ebé mak iha KAK nia lista atu partisipa, atu nune'e bele kontribui ba avaliasaun ne'ebé maka nasaun rua halo mai ita, nasaun Marshall Island ho Bulgária. Ida-ne'e normalmente ema halo mai ita, ita mós halo ba ema, ba nasaun seluk. Portantu, tinan ida daudaun ne'e, nasaun rua Marshall Island ho Bulgária maka mai halo avaliasaun mai ita-nia nasaun Timor-Leste, oinsá UNCAC ne'e, ita-nia governu, ita-nia Estadu ne'e implementa ho di'ak ka lae. Maibé iha ne'e komisáriu atu informa ba ita-boot sira katak Estadu Timor-Leste nia governu halo mudansa lubuk boot ona. Ita-nia Kódigu Prosesu Penál foun mós iha ona atu asegura sasán sira-ne'e. Ita-nia lei kona-ba MPCC, aset deklarasaun husi ita-nia kargu xefia sira. Ida-ne'e mós parte ida oinsá governu Timor-Leste kumpre rekizitu sira ne'ebé mak iha UNCAC hatete. Agora buat ida mak setór justisa sente importante atu iha tan maka oinsá ko'alia kona-ba lei ida ne'ebé ko'alia kona-ba asset recovery ne'e. Entaun, korruptór sira ne'ebé mak karik prosesu ne'e bá to'o tribunál, presiza sasán sira-ne'e Estadu tenke foti, entaun lei ne'e mós tenke iha. Tanba ne'e, uluk, ha'u sei la haluha, proposta draft ne'e iha, maibé parese iha buat ne'e kaduka iha Parlamentu ou iha Konsellu Ministru, maibé ha'u la seidauk serteza di'ak, maibé uluk draft proposta ne'e iha. Maibé hanoin ho ita-nia vise-ministru iha, oinsá lei sira ne'ebé liga ho sasán sira ohin ita-nia diretór zona aprezenta, pelumenus ita asset recovery importante mós. Ho mós lei seluk-seluk ne'ebé maka ita sente katak bele kontribui ba implementasaun UNCAC ninian. I tinan oin, nasaun rua be ohin temi ne'e, Bulgária ho Marshall Island, sei mai halo dokumentu ne'ebé ita haruka ba sira, sira sei mai konfirma, saida mak ita hakerek iha relatóriu laran ne'e, bá cek, Ministériu Justisa, oh, ida-ne'e, ida-ne'e, tenke halo ne'e, prokuradór sira, Ministériu Públiku, ida-ne'e, ida-ne'e, sei falta presiza konfirma, tribunál sira, Ministériu Finansas, ministériu sira ne'ebé mak relevantes iha ohin ne'e. Mais ida-ne'e, Komisaun Anti-Korrupsaun sei organiza, ita Dili, se mai, mai, bailoron, maibé ita Dili talvés macet. Entaun, ita organiza dala ruma iha fatin rua, tolu ida, ka fatin ida, para instituisaun sira-ne'e hamutuk, halibur hamutuk, depois mak ita-nia ema servisu nasaun rua be atu mai ne'e, mais fasil atu fasilita para atu halo diskusaun ho sira. Ida-ne'e maka tinan oin, fulan mai sira sei mai 27, 28, 29. No Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál, Paulo Remedios hatete, governu iha intensaun atu halo alterasaun ho implementasaun ba modelu foun no rekomendasaun sira husi KAK. Governu iha intensaun atu halo alterasaun, implementasaun ba modelu foun, no rekomendasoens ke ita simu husi Komisáriu KAK. Ha'u halo tiha ona enkontrus regulares ho Parlamentu, ba ita deside inisiativa mai husi governu ka inisiativa mai husi Parlamentu. Kuandu ita mós hatene tiha ona, karik ita-nia lei, ne'e kompeténsia eskluziva husi Parlamentu. Governu bele halo proposta ba Parlamentu. Mas Parlamentu karik iha intensaun, sira iha Komisaun A, ita bele cek, sira iha Komisaun A, sira mós bele iha direitu inisiativa atu halo diretamente lei ida kona-ba asuntu ida importante, ne'e? Importante ba ita-nia sistema. Ha'u iha esperansa ke to'o primeiru trimestre tinan foun, ita bele hetan solusaun ida, haree sé mak iha desizaun atu implementa. Governu mak avansa, ka Parlamentu mak avansa. Oke. Oke. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.